Galing. Oh, Sir, oh. bata, oh, ganyan. Sige sir, release sir, release. Bata. Release. Sige go, release ka, open close. Yung pamo, yung pamo. Sige. Yan, ikutin mo nga. Yan. Sige go, open close lang yan. Naglock. Naglock sir, skit. Naglock na siya na. Ay, huwag mo binitawan to. Nasa skit pinaipit. Mabilis ka. Mabilis ka. Di nga dad, dito yan sa skit dad, tingnan mo dad. Binitiwan na niya na yung ano eh. Bakit? Wala problema dito sa 8. Ayaw nyo mabilis. Oh, release, open close lang, sige lang. Ipit lang, ipit. Okay Yung pa na. dad. Yung pa. Okay, good. Yung pa. Wala sa inipit oh. Sige, yun yung gusto niya eh. Sinabi na sa ano eh.